phaikha, chwng bai malai phaikha. Mwtaini kotor Baba Goria chwng bai malai phaikha. Boro tongmani oro sokphaikha, chwng bai malai phaikha. Mwtaini kotor Baba Goria chwng bai malai phaikha. Mwchangmani, naithokmani, naidi chango yaro temani. Mwchangmani, naithokmani, naidi chango yaro temani. Kwchwng kwkhwrang rangchak bwlwng kwthwrang, khaplai rwdi yakung susokdi, khulumwi asibar nadi. Khaplai rwdi yakung susokdi, khulumwi asibar nadi. Jati sakrai sokdi, khulumwi asirbad nadi. Jati sakrai sokdi, khulumwi asirbad nadi. Boro tongmani oro sokphaikha, chwng bai malai phaikha. Mwtaini kotor Baba Goria chwng bai malai phaikha. Boro tongmani oro sokphaikha, chwng bai malai phaikha. Omo set nok. Jatri set nok. Omo oroni tangko committee. Committee siro. Mani hinkhe u tin u kwsa. Aro borok tong ta ayi. Luku committee tam tam tangjak kha. Rang khangwi tangjakmani hinkhe ni tabuk u mando kaisa. Hinkhe u jatri set kaisa. Tei to omo to baba boni yaktwi u nok khungni bo boni yaktwi khlai kwlang kha. U ayang ni tin tak swlaimani kaisa, tin kwchang kaisa. Bo boni yaktwi bo khlai kwlang thangjak laha. Bo pore khe bo mwtai chajak laha. Hapani kunu ser maya na. Aha. Bo to committee goton phaiwi rang khangwi. Ya. Hodani okra rok khe bwswk borok bo. Hodani okra o ba u secretary sajak ma sini khe chwng ang tirok ba. Ha hodani. Hi khana, chwng khnamani ta. Chwrai achaila hwnkhe si bo 7 din bumani dudh chaya phu. Chwrai ta hwnkhe boni bwswi sai kwlang phu. O chwrai hai langka chwrai wngya. Omo norok to tongrwknai ba nuk sinai, ang to boyos wngjak ba nuruk yapha khana, yapha nai nai bai chwrai. Jemon temon chwrai ya, hini hwnwi thang. Boni bwswi ta. Chwrai kwthar. Chwrai kwthar. Hwnkhe 7 din bumani dudh chaya. Khe aphuru bo omo oro. 7 din bumani dudh chaya hwnkhe. Siro Ishwar ni kripa wng kha ko. Hai mas kaisa jora chaya pha thang le borok ba tongma ba. Buma le khanai rok ni. Ha? Jesa khlai pha char maya. Jesa khlai pha char maya. Hwnkhe chwng jeroro bura buri rok khe hwnka ta omono pujinai phai phil hwnka. Hwnkhe hai hwnjak ta khe oro age pha si omo tong. Pujui thangnai kwbangma tong pujui thangna ta khe chwng bwswrai phuru Shillong, Shillongo hinwi nukha. Burithang kotorma aphuru ba bolong. Bumani dudh chaya hwnkhe Charmaya. Bono ang sano. Bo nwng tabuk bono jepha mungsa khlainai khe bono no lasi nukhung lasi si. Nwng ani bang hakhe phaidi, nwng ani gana pakhri. O je mwtai thumjani. Agi de. Agi. Mane mwtai mani swkang. Mwtai ma swkang bo hai bo achai khasi khasi. Buma bono o parani okra, okra chakra rok je batwi sai tamo buma samani. Bo sawi chwng bo khwnago. Bono war la hwnkhe hasa wng chwng khe mwtai hamya rok kha kolom mai hai kha wngwi. Hakhe uansuk bai ta. Hwnkhe bo khe ni o buma no si ama nwng ani gana ta phari ni ano war no si phai hi. Bo oro achuk phaimani hwnkhe to obo si bo motamoti sikla wngkha ta. 85 o se achuk phai oro bo. Hwnkhe boni swkang to oro nogo tongo. Pura 3 de 4 jora pore laha. Oro Silgati school o kamio pore laha ta. Hwnkhe mwtai to aphuru to pusiya bo. Oro tati sok phaimani khokjak khe khokjakya. Bo toma khlai tong bo to chwng siya. Bono koi sinu sinu ya. Bo mwtai si bono rok. Boni kok mote khe bo, bono chwng ro rw ta. Bo omo narwk thang phaima rok, omo rok. Ai sijak khe si sai tong khe bole bo, bophoro guri phaikha chwng se samaiya. Aphano bo thang phaijak ta. Hakhe se o phuji rokno si sai tongo. Oro hakhe nukya de rohi si. Chini parani phuji rok tong bole oro rok khoknwi rok. Oro hakhe nukya de ba rohi si swng hoi sa hoi si tongma hwnkhe bole. Danga phoro bo bwswk kor khana. Danga phoro sikla wng hang. Sikla jang jang. Sikla jang jang na. Danga phoro bo. Chwng bai baksa kha, besi boyos ya. Aphro bo, o je achai khe si. Hang khe si bo oro ka sok soi. Apani bo koi nukya bono. Apa oro asuya kho ta bo. 85 sonni khe tei bo lore liya oro jaga tong. Mang already bo nukjak khe oro. Chwng khe bono hwno imang, bo khe imang singya. Bo khe sotto. Tamo saya kho ta bo. Saya kho. Khe jer khe bo ma bai si sabo. Yok so yang si ri kwchak kandi kani hongjagwi si, bo yok so yang si oro ma phai. Boni kaka sara khe yang pochim para tong ta, khe oro danga pai oro phai ha. Oro gandar khe oro ni khe bo boni kaka sorai tongma ba. Ha? Tak si bo thwi ble 22 si thwi, January 22 bo thwimani karon khe no hai mwtai ni chokro wng ha ta, boni somoi phai ha ta, thwimani karon khe no bo ule omono khlai lai mani se de, tak ma salai kha ha, chwngbo puisa baisa rok kom khe yok lai mano hino, o lai jama ba, oro tak chini yang digi ONGC hi kaisa phai le ha se de, hinkhe oro rok ni borok khlai thangma pore i dok je jaga nok rok kusai phal ha, eba bazar le 9 taka rok i, hinkhe bono oro khe 8 taka khe 6 taka de 8 taka de ma naha ta, ye kwlai, kwlai khe wal o wani bangwi ni. O bono, o rwlai no kisa kom khe pha mango, baba nak lai sini oro no hin boro. Nije jukti rojak lang ta, khe ta sini je ta ma khlai. Ani hake second hand it najak lang hi. Khe o bono na thang thani o bo paroi samung tang le. Hinkhe oro ni use khlaijak rok siba, lama rok ni it siba. Khe bono obo bai sugu, pipe rok bai khe dula rok sugu. Kok kwchar, kwchar ya. O bwhwi no porjonto kha si bo kok kwchar ya bo. Omo rok pai bai ma pore le ta. Bo hongkha, bwsa no bo kai bai ma pore le hongkha. Tala ani daitto pailya ha. Thangpa chole la hi bo aswk khub per ta. He, chwng mo chini bwskango rok sa ta. Chini bwskango rok sa ta. Mondir paikha, jati se rok paikha, bwsa rok no nok rok paikha. Tala ani daitto paikha, ang thangpa chole la hi aswk bo hai kaham kwrwngo. Tonglai phuru khe sa ta. Tini swkang motamuti abo ha, 2 bosor akon rok le swkang jano. Hingke boni pore chwng tabuk hakhe it na hamle, hingke aphuru bo samung tangphuru it o kaphlajak laha. Omtwi o bo kwsalai wngya, kaham sing khe sala hai sa ta. Hingke boni hingke emne pa somoi sugar bo wngma ha, tak laj laj hingke, hingke u bo si boni obo la. U bo bai theke no bo obo la ta, ma thang la ta, hingke doctor o hospital o twlang naikha, last o ba abo corona morona rok hingke se phaila hanya de ba. U aphuru komni somoi sadeng khaiya de ba, GB hospital o last o khe Udaipur ni GB hospital o roi hojak ha. Oro ni khe le jero le corona hin se hojak si. Hingke thwi thwima pore ba ari poma pore corona hin hojak mani. Ebo hek ha singki singki ma phisi. Nok toi corona khe nok toi phili ha. Hingke nok phaiwi Sabsuk tongkhana, dabisio nogo? 3 din. 3 din hwnkhe no bo o chola hata. Singri soi thang hata, hwnkhe bo hangrai dino se bo so, bo Songkranti dino. Hwnkhe u loge loge no chwng aila hwnkhe no sonja digi bo tikha. Aila hwnkhe no dahong khlai loge loge u abo bo tola bo thangwi oro, oro osi roya de ba oroni oro jaga o bono twlang bamon tamon no bo kumaio khoba, dipor jora taksu jora bo ma khoba twlangwi oro jaga thung osi ro khiklai rwi rwi hwnkhe bono. Boni simalwng khe borok? Boni simalwng khe chini parani simalwng no twima rukungo. Yang tangjak ka. Tangjak. Tangjak tongna dogo. Tangjak tongo. Ai, omo hai si. Omo hai si to. Omo. Omo hai si kisa si ko. Simalwng khola ba ja kom ba kisa si kom jak. Boni simalwng khe tongna. Thang tongo puja rok khe thang ko. Daily thanglai. Daily thangya. Baksa ba. Je tao committee rok thok khe ba chwng o puja kotor nai hemle khe aphuru khe thang ta oro Kali puja Shivaratri rok khe oro thangwi phaikha chwng. Sate sok phaikha. Tongo, loge se thiye thwiphuru lang kwrwi, thwiphuru khe ang bwkrani osi khibiyan thang. Bo bo somoi hwnkhe tei nailang khe ang phailang ta oro thwilang him umai sakhojak khe phailang ta. Nini bumung? Ani bumung khe Bhuban Mohan Jamatia. Nini Siligati ni? Aroni. Siligati Pukpara. Nangle Bo ba chwng bai sak baksa, chwng bai chalai kaisa, ani se kisa se okra wngmanya ta. Kebo mwtai ba, bo ba achai khe se manjak, je chini mote achai khe se bo ba chwng hai wngya, sadharon borok wngya. Achai khe se chini sai onyo rokom borok bo. Hwnkhe bo ba bo ulo rok bo ba ari achaimani pore sikla chokro rok gangai rok akong rok se swrwng tongo, samung tang tong ta, hwnkhe dangani pore si bo ba oro phaiya de ba. Tei aphuru si ri kwchak kandi kandi hwnjagwi hai wanjwi kobor hai rok khe si bwkthango se hwnjak phai phi bo je samani mote ta. Hakhe oro bo ma phaikha. Bedek rok oro jaga wngmani. O bisingni baire o barkang tamo bo ba ma sama ma saimani na norok saimanya. Mano swngwi nailai de norok. Puilani buri phang khe ta, omo khe baba kailangmani. Puilani buri phang khe koi ma tangya. Puila khe bomo? Oro tongo. O ang nono phunukgo. Oro jaga tong ta, baba achai ko sani si bo tongo o buri phang. Khe o buri phangni tola o si khurui si oroni bigroho no tikhlai baba ta. O ni khe baba kai tangmani. Bo hai saki hai khe kai rw phimani ta. Khe bo khe bai si thang paila, aphuru no hwnkhe no tola o aphuru to pukri chok je ko ta. Bui o tas khlai yani hi, omo tama tha si mango sajak. Kulai bo ma khagya, bedek tama ra, ta tama di hi. Bo ba, he, imango abo signal lojak lo bro, tangla khe bongso bina thung nai, bon por khe tei tang rak liya ta. He. Bo khe bono samai, omono bo hai mas, sa mas rok ni kuphang maya to chwng mono tang maliya ne. Hwnkhe bo je niyom bidi, bidi niyom rok khlaima poroi si. Bidi bidan to twi si chwng mono tang rwya, tang rok tang laiya khe ba. Khe tak bono sa si chwng phasa si phal maliya jatung nai jatung to. Mwtai ni obono ba pujai tongmano ba buino phal lang khe le. Hai obo swngnai. Kailiya ba achai nai liya, chwng bo mondir ni obo bangwi si chwng bono ma abo la ta. Mungsa laiya ta. Mungsa nukjaya. Orde, jara oro ma, oro hai oro song phainai rok Krishnapur ni Omoboisa, Krishnapur ni o phaibai, hwnkhe manoso gwnang ba, o Kali Puja, Shivaratri, o kaisa boli khlaima ba, oro daily boli bo namagwi no, aphano borok chwng aswk o dua manya, haini mano bosoro waisa. Oro tongnai daily boli nani khe daily bo borok ma tongnai ya de ba, chwla tang twi chana hwnkhe ba nini bosoro waisa, wainwi Shivaratri, Kali Puja o wngkha ta boli. Chini oni motor le umuni pore khe kwbangma taira tai achai bai lang se de, ma bai lang aphano titi moto palong khai maya khe kwma twrwng thang pai bai. Nini puila na? Jamatia bisingo omo ni. Tei de mai tong samai ya, first nini nojor le ta omo wngkha na himala ma. Ma. O je tabuk je mwtai manai rok. Chwrai rok tabuk hai mai tong bai. Ereng ereng tabuk. Thani si. Borok ba tamo. Bagwi de. Kwbangma tabuk ni bagwi tong. Borokni bang ba borok mwnwi so hai musuwi to, musuwi to wngmaya bwle, musuwi sani, sabo chwngno buino phunukmani khe wngmanai ba. Nichoi kisa swkle borok bo mwtai atai ingit le ma mana rojakna, haphano bono bo thiti mote khe twi thangma khe isi. Mwtai atai rok ba nono puila puila dekha pha rwnai, ulo khe hwlwi rograri ya khe tongnai, khe bono nwng sara jibon nwng bo je samai khe niyom palon khlai thangma khe ba nwng borokni thani tiki tongmanai, hakhe tongmaya khe ba tiki maya khanai, hwnkhe chwng nugo bwla se ari khebo khna khano ba ma man pore biyang biyang rok bo chwng khna haphano, baksa ba hakhe apha hai sita, sita pira rok khe pai pai bai ta, hwnkhe oroni hwnkhe to soyong bo aswk guriya. Sri Sondan, Thuai, Dipor, Sarwi, u bono twi si tong. Hwnkhe tabuk 40 bosor kala hwnkhe bwswk bosor wng thangkha nai. Bo oroni namok laha khe bo tirtho bromon khe baire. Nini 33 koti bo, bo auto mas tongjak, tini phano 2 bosor ago tongjak. Hwnkhe bo Tarapith mondiro bo thangjak, Nepal o Makali o bo thangjak, hwnkhe nini Amarnath o bo thangjak. Bo nini Kamakhya o sa si bo 3 bosor, abo tak ma hosnai, oroni barjama ta, bono ang bo sawi sita, 3 bosor bo u Kamakhya o ama pisi mela wngya de ba, aphuru khe sadhu sonnasi rokni abo bwle. Hwnkhe baba nwng le bahai khe oro jogajog na bo, chwng le tak mobile tubile bai pha jogajog na, hwnkhe norok le bahai khe nwng le jogajog na bo hwnwi ang swngmani bwsa. Oro gonta tokla hwnkhe ang hai siho hwnwi bo sata. Oro Kamakhya o gonta tok khe bo siho. Hwnkhe bo thangwi sata. Khe 3 bosor bo oroni daityo mana hai sata. Hambai hwnkhe.